Gua pamit dah ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Del, lu kemana? Ya, ke rumah lah Bang Ojak. Rumah gua kan sana. Abang mau kemana Bang? Sana Bang. Turun sini aja ya. Udah deket kali. Maaf. Ya udahlah. Nih. Makasih ya. Ini mau ditungguin nggak? Nggak usah Bang Ojak, makasih. Si Pur sakit apaan sih? Demam sama meriang. Gara-gara kemarin nganterin Ani seharian nggak pakai jaket. Katrok banget tuh anak. Ih, orang sakit kok dibilang katrok. Bang Ojak, Hah? Beli jaket motor ini di mana? Saya nggak beli, yang beliin istri saya. Emang kenapa? Ani pengen beli jaket buat Mas Pur. Pengen ngasih kejutan. Pasti seneng banget tuh anak. Hati-hati Kang. Pelan-pelan Pak. Iya. Iya. Bang Ojak. Ayo Bang Ojak. Gua duluan. Ngalah dong, perempuan duluan dong. Gua lagi buru-buru, Mak. Gua juga. Gua juga. Udah. Sil, Bang, Bu, atu-atu ya, atu-atu. Ayo gantian. Ya udah, gua duluan Bang Ojak. Gua juga. Jangan gitu dong, perempuan duluan. Iya, satu-satu aja ya, satu-satu Ya gantian. udah, gua. Gua juga. Bu tunggu sini aja Bu ya. Maaf, nganterin dulu bentaran. Tolong dorongin dong. Bang Ojak ngomong sama siapa? Sama gua apa sama dia? Dua-duanya dah. Ya. Turun dah. Ntar, naik dulu. Ayo. Deh. Mak, Emak nggak kangen sama almarhum Babe? Lu ngapain sih tiba-tiba ngomongin almarhum Babe lo? Ya nggak apa-apa, nanya aja. Ya, kadang-kadang sih kangen juga. Tuh kan. Apa? Ya tadi udah nebak, Emak pasti kangen sama almarhum Babe. Mak, Emak nggak kepengen nikah lagi. Kenapa, Mak? Emak nggak demen sama pertanyaan lu. Oh. Mak. Apaan lagi sih, Tat? Tati masih penasaran. Penasaran soal apa? Mak nggak kepengen nikah lagi. Kagak. Kagak mau. Udah. Mak mau ngaji aja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Warahmatullah. Ada lo Mai di mari. Iya, Be. Iya. Kebetulan Mai ada lo. Iya, Be. Tapi saya baru mau jalan, mau ngaji. Berarti kagak kebetulan ya? Iya, Be. Saya jalan dulu ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tumben Babe nggak ngikutin emak. Hah? Apaan? Itu kamu beli jaket buat siapa nih? Buat Mas Pur. Oh. Ih, kamu cemburu ya? Enggak ah. Siapa yang cemburu? Lagian aku ngapain cemburu sama Babe ada perlu apa? Soal emak. Oh gitu. Jadi lu udah tahu ya? Bagus dah. Gue jadi kagak perlu ngejelasin lagi. Tat, lu pernah dengar kagak? Mak lu mau kawin lagi? Enggak, Be. Emak nggak mau kawin lagi. Yang benar lu? Beneran, Be. Barusan aja Tati tanya. Yaudah, gue pamit ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ril, lu kemana? Ya, ke rumah lah Bang Ojak. Rumah gua kan sana. Abang mau kemana bang? Sana, Bang. Turun sini aja ya. Udah dekat kali. Maaf, Ya udahlah. maaf nih. Biasa ya? Iya. Bang. Ya, makasih bang. Maaf. Iya, makasih. Bang, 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 ojek bang. Bang, saya juga ojek, Bang. Kayaknya nyampe duluan di sini, Bang. Gua duluan. Saya dulu, Gua duluan. Saya dulu. Gua duluan. Saya dulu. Saya duluan. Gua duluan. Bang. Bang, saya duluan, Bang. Lah, Mila, mau kemana lu Mila? Babe dari mana? Lagi mana lu? Ditanya malah nanya. Babe dari rumah Tati kan? Iya. Babe nanyain maknya Tati kan? Iya. Be, Jamila kan udah bilang, pokoknya kalau Babe kawin sama maknya Tati, Jamila mau pulang. Lu kagak perlu pergi. Nggak jadi Apanya, Be? kawinnya. Si Maya kagak mau kawin lagi. Kemana lu? Kagak jadi pulang, Be. Assalamualaikum, Pur. Waalaikumsalam. Pur. Lihat, Tis. Alhamdulillah. Kamu masih sakit? Emang nggak kelihatan? Kalau dari muka mah enggak, Pur. Pur, ini saya balikin sepatu kamu. Maaf ya, agak kotor sedikit. Saya tadi jatuh. Oh iya, Pur. Tadi pas saya lari sama Pak Sopian, saya lihat Neng Ani Di mana? di jalan. Lagi diboncengin sama saingan kamu. Surya. Kamu cepet sembuh ya, Pur. Biar kamu bisa nganterin lagi Neng Ani. Biar Neng Ani nggak diboncengin lagi sama saingan kamu. Iya, Tis. Sabar ya, Pur. Iya, Tis. Masya Allah, Pur. Aduh.